musica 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 Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di brawl stars ragazzi oggi andiamo a fare le missioni andiamo in foot brawlers ragazzi io in foot brawlers sono proprio maestro oh mio dio colette evviva no dai se sto ancora vivo quella oh mio dio potrei uscirla sto facendo un video no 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 gol e scemo sperato una super a caso ma va bene dai ok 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 prendito 10 colline traccia o volevi scrivere tutti questi colpi di dynamite dice però com'è carlvo fatto cui buono però trai le norme no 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 noessä che cavolo? what the fuck? che cavolo? no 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 oh mio dio raga che cavolo di parata no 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 ok dai non ci credo abbiamo perso perchè sono ok però abbiamo fatto la cosa abbiamo fatto la missione ora un altro brawler ci manca solo 8 bit vediamo cosa cosa dobbiamo fare quindi partite con 8 bit quindi io farei per non far andare la cosa nella porta vabbè e tagli facciamo il po' non mi sa che entra aiuto no ok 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 ho bisogno che non ho segretto me l'hanno istrutta ma vabbè tagli oh mio dio raga oh mio dio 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 raga come cavolo ho fatto a restare in vita no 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 tu non lo fai no vaffan mmm no dai no ok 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 uia raga quale cavolo ho fatto schifre col colpo no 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 vaffan Andiamo in dominio Sperando di vincere la partita Perché quello si chiama Ti ammazzo No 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 Tu ci muori Tu ci muoio io lo so Quanto lo so che vaffanculo Scusate raga ho detto una parodaccia Raga l'ho visto bene ma Non balla No No Eh eh Credi che io non ti nemmeno gasite eh Vaffanculo Dio Dai squadra dobbiamo vincere vaffanculo Ok Presidio sto conquistato nella mia squadra Ora basta che io faccio questo Dai vieni ti ammazzo No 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 Ora mi vendico io eh E che credevi Bravo Bravo ti ammazzo Bravo ti ammazzo Bravo ti ammazzo Abbiamo vinto la partita Senza indugi Abbiamo vinto Abbiamo vinto Ora ci muori pochi Ci muori pochi Ci muori ci muori ci muori Ci muori tanto ci muori tanto Oh mer dio raga Che ho fatto con i pochi Che Vai bravo Bravo Pennywise Come cavolo ti chiami Pennywise No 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 Scusate raga L'ho detto una altra volta Vaffanbip E so che forse non sono fai Mi difendo prima Perché mi arrabbio Ora non mi faccio vedere Che c'è Gadget Quindi Mi faccio credere Che mi Non ce l'ho Vediamo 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 Eh Buon forse Rosa Non lo so What Che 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 è successo Raga E' una cosa più strana Che ho visto In Blue Stars Adesso Adesso che Che sono Un'altra Piazza Mi posso Sera palla Ok Vado E' una cosa più strana Ah Super Fackboy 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 Ehi, ho sopra il ciclo con il bull Stupid Il momento qui, non vi faccio vedere Eh, adesso vi faccio vedere perché Oh mio Dio Raga, come cavolo ha fatto La mia sordetta a non prendere danno Spiegatemi il perché Come Perché la traiettoria Viene da sopra di bombardino Ehi, vissi, raga, io ho fatto credere Che è per i miei gadget Bravo Pennywise Bravo che parata La parata del secolo Vaffan Vabbè, raga, in questo video tutto è Ciao Let's settle this beef Let's settle this beef Sleep it with the fishes Caca Path cleared Task Ticca Vabbè, vabbè